Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, selamat malam. Apa kabar dan kabar Anda senantiasa baik. Ya, pada kesempatan kali ini saya baru saja mendapatkan informasi dan mendapatkan sebuah video dari sahabat saya yang berada di Kampung Turi, Desa Tanjung Sari Timur, Kecamatan Cikaum, Kabupaten Subang. Ini saudara Aso yang mengirimkan sebuah video di mana dampak dari hujan yang memang dari tadi sore hingga sampai saat ini ya di Kecamatan Cikaum masih diguyur hujan. Nah, ini video seperti ini. Ini terjadi sekitar jam 15.30-an ya. Ada angin puting beliung. Memang ini ada beberapa rumah yang memang terdampak dari angin serta hujan, sahabat. Seperti ini kejadiannya. Ini video baru saja dikirim oleh sahabat saya yang ada di Kampung Turi, Desa Tanjung Sari Timur, Kecamatan Cikaum, Kabupaten Subang ini ya, genting sampai pada kabur ini ya oleh angin puting beliung yang terjadi pada sekitaran jam 15 tadi. Ya, semoga tidak terjadi apa-apa untuk sahabat-sahabat yang lain. Ya, ini tentunya untuk waspada ya. Ini video dari kiriman sahabat saya Aso yang ada di Desa Tanjung Sari Timur, tepatnya di Kampung Turi, Kecamatan Cikaum, Kabupaten Subang.